Johan bung 11 cang 40 kan siar asile, na zum taktak a si ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding tiah ka lo sim zo a si lo maw, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih in a ti. Zumnak ah milian si aw. Ziangahtile Bawipa ah rinnak nasa zet a neitu pawl in Pathian nung ziangkim ti theitu kha an cangvaiter ṭheu. Zumnak in ram an la, ral an neh ih mi an damter. Zumnak a neitu pawl in Pathian lung an awiter. Cuih hleiah zumnak ih milian si ding hi Pathian in a fale nun ih hmuh a cak emem le a duhmi a si. Taksa dan ih hmuh theih thil le ri, neih le siah tampi neih hi a sunglawi tuk. Asinain cu pawl nei nain Pathian zumnak nei lo, zumnak lam ih farah a si ahcun a poi zet a si. Lungawi caan lo le thluasuah don caan lawng ih Pathian thangṭhattu si loin, harsatnak a thlen caan le Pathian ih lamhruainak theihthiam lo caan khalah zumnak thawn a kutcak thlir thiamtu si ding hi Bawipa in a duh. Laksamnak lak, sambaunak lak, harsatnak lak le thlemnak phun zakim lak khalah Bawipa ih kutcak rinsan in zumnak ah milian si ding hi kan nunnak hrang a thupi ngaingai a si. Curuangah taksa dan ah mi tlasam, zianghman lote na si ah maw, milian le mi neinung na si khalle zumnak ah milian si aw. Pathian ih cahnak le rintlak sinak parah hnin loin ṭhumawk nun nei aw. Na tuahmi le cangvaihnak tinkim ah Bawipa beisei awla a lo bawm taktak ding. Na parih Pathian in hmuh a duhmi cu amah na zumnak kha a si. Zumnak ah milian si dingah thlacam aw, dil aw, na zumnak hmang suak aw. An mai sinak le dinhmun zoh loin ziangkim ti thei le neitu Bawipa zumnak ah milian a simi pawl in Pathian ih ṭhatnak, sunlawizia le maksakzia an cen tam hleice ṭheu a si. Curuangah duhdawtmi unau, zumnak ah milian si aw.